Shalom, horas dihita saluhutna, damang dainang, tarumubi, shalom tu amang pandita, sudena, Shalom, oras. Shalom. horas. Sonari amang dainang di YouTube Advent Batak Ministry, jupang dope hita di channel on, ima di parsajarana baru, triulan patuluhon, dohot parsajarana parjolo. Parhalado ni Apostel Paulus di Korintus. Ayat sa pilota didok songonon ulawan ni Apostel sa pulualu ayat sia 1:10. Alai borngini di ida si Paulus di bagasan tondina matuhani namandok tu ibana. Unang maho mabiyar. Hatahom ma unang mo maumum ay udongani peho dangtar hawaw manang iseho laho manggogo ay torop do halat di au di hutaon. So nari martangyang mahita asa tamulai parsejarata tapangido ma hari ni amang pandita sitohang tangyang pamuhay. Tapauduk marohata martangyang mahita. Ale amanami na di banwagijang pinuji pinasangak maguar muna badiay. Ala sude dengan dibasam dot holong roham. Nau kupangolo kami sia tiki tu tiki sahatu tikion. Macailas roha nami Tuhan. Ala nunga didongani asin rohami hami. Boy marlas ni roha. Lau mamuji pasangapong guar muna badiay. Maulate matutu Tuhan, ala dilekoro pe musetiki di hami, lau manurutson, ima, siaran Advent Batak Ministry, lau patupahon, berita nauli, sian hatam nabadia, di persiajaran sekolah sahabat bahasa Batak di triwulan tuluan. Saya pasu-pasu mahami Tuhan akan aposom dalam makata hosa. Jala pasu-pasu naksudi akan manaksihon, siaran Advent Batak Ministry on. Marhiti todinpu di purbadia. Jakon nami mahatami nagabe bohal di partodion nami lumobi di ari parpudion. Upasatai masude ima acara Advent Batak Ministrion asa mardalan do une jala denggan sian permulana satu nama mengunjungi. Oma Tuhan tang yang nami sesama jumulu dosa nami ala nunga upasatami tang yang otu adopamu marhiti Yesus no mate humokopami. Amin. Maulia tema di amang pandita sitohang membayar tangyang pamuhay di parsajarata aturan tamulai parsajarata di parsajaran na parjolo. Songon batu jolo parsajarata ima di sabab botari di dok songonan tuhita saluhutna. Songoni nang dohot Apostel Paulus sahalak partonun do ibana laho mangalului ngulu-nguluna alai ulawanna nasasitongna tutu si tutu ima mananggunogu jolmai tu Kristus minggon idotama sautik sian parhaladon ni Apostel Paulus di huta Korintus uriai songonna laho si idota gop parukilon godang siani dan manasing sian akka nata adopi di tonga-tonga ni huriata sanarion. Sonari amang daina
asa marsiajar hita sude dohot mangatusi parsejarata di sepanjang tolu bulanon triulan patuluhon ima marsiajar mahita ima di parjolo hari Minggu dari patorang amang pandita purba suku-sukuna amang pandita ahado dua ujahan sian parhaladon ni apostel Paulus na di ondolhon di bagasan Bibel upasatami matu amang pandita purba mardongan mauliate tema di suku-suku ng pinasaknya ang pandita semukalit ahado dua ujahan sian parhaladon ni apostel Paulus na diodolhod di bagasan ayaton ima sada Korintus sada ayat sada dohot Rom sada ayat sada. Uluan ni pasajarata di hari Minggu ima Paulus apostel ni Yesus na jinoni debata. Paulus dinamamukka suratna di Huria Korintus dibahen mardongan patadahon dirina ima sala apostel ni Yesus na dijau mangihutol lomo ni roha ni debata. Pos ni rohana manada isi iba na dibagasa pasauran na do Yesus na tugusi tutu asa dibaheni mardongan piga-piga hasurungan songonima dalan na iba na mamukka nasa suratna. Dabang dainang Paulus martalingot dopak pajon dohot parhaladon ima nagabe hagogonop mangihutol lomo ni rohani debata. Na pos do rohana ay dang siya jolma pajonay alay siya debata. Songon panulilang Jeremia Paulus dijo debata tagan dibortiad dope. Songon gobarasian asin ni rohani debata jala dipatupai asa jongjong ibana laho mabuan barita haluan nasian Kristus di tonga-tonga ni akka bangso barbigu. Jadi suku-suku yang padita si manukali nakingan dia dututu na pinatol hasna di parsejaranon tarlumubi taringot ni dolhon di bagasan ayaton ujahan ni parhaladoon melutabu kamang inang na hinahulungan di bagasa Kristus di bagasa sada Korintus sada ayat sada ibuka si Paulus do mardonga songonon melutabuka di bagasan sada Korintus sada ayat sada au surat sian si Paulus nang terjuga be apostel ni Yesus Kristus mangihutton lomo ni rohani debata may buka. Jadi ujahan ima na parhaladon na parjolo ima mangihutton lomo ni rohani debata. Na paduahon naking dia do odolan na sukun yang padita si manukalit mulutabuka di Rom sada ayat sada au surat tinogos ni si Paulus na poso ni Jesus na taljau gabe apostel jala pinapulik tu ulaun mamaritahon barita nauli nasian debata. Jadi dia dodokon na tutunakingan na niodolhon dua ujahan sian parhaladoon ni si apostel Paulus na parjolo ima naking atakas tajahan naking di sada Korintus sada ayat sada ima manghutol lomo ni rohani debata. Na paduahon mamaritahon barita nauli na siya debata. Jadi parhaladot tamang inang song na dodolhon ni si Paulus ima na manghutol lomo ni rohani debata jala na paduahon mamaritahon barita nauli na siya debata. Gor apostel ni Jesus maghakam piga-piga pangatusyon hasulungan na iya goron paboton iya sahalak jolmay tinos ni Jesus do. Jadi damang day na hita sude tinos ni Jesus nang soni pa si apostel Paulus. Jadi beta hita mabaritahon barita na uli. Maulete godang ma diamang pandita purba na pasahaton do pataurakon parsajarata di hari Minggu. Masuk mahita di parsajarata di hari Senin imana ni pinasahat amang pandita sitohang suku-suku namang pandita ahado na pinatupa ni apostel Paulus di nasahat ibana tu Korintus jala saleleng dina jaringan ibana di hutai hupasat
matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Mauliate, Horas, Shalom, Jala, Oras. Mauliate ma tapasahat tomata debata, ala diledo tikion, lao, ajupang musya di bagasan holong, tusudi akadamang do daina, jala saudara-saudari nami, nama naksihon Advent Batak Ministrion. Mauliate ma dia mata pandita si manukalit, nama ngaliat tikion, lao manariason hatani Tuhan, terlumubi di persiajaran sekolah sahabat di hari Senin, tanggal 20 Juni 2026. Adorak sohualusi suku-suku non, perludo taenet ima songon uluan ni persiajarata di hari Senin, sian aten tu Korintus. Molo tabereng do ayat natung macai perlu di hari Senin non, adong do dua pasal nama naringoti taringot tu perhaladon ni Apostol Paulus ima nama katahon hatani Tuhan di Korintus alai didok dison sian aten tu Korintus. Molo tajahado ulaun ni Apostol 10 pitu ayat 10 rodi ayat 24 omma sabutullah pabotohon tuhita ganuk-ganuk ima ia Apostol Paulus mabae sada parjamitado tu halak pangisi ni huta Aten adoran soborhat ibana tu Korintus. Dari si dan adokian sakapna nalaho manopot huta Aten di hati-hai. Jala borhat ibana tu si mardongan pangurupion sian piga-piga dongan na inorhon paraloan na diadupan na di Berea. Jadi damang do dainang nani haulongan di bahasa Yesus molo taranapi do ima hata pamuhayon dang nasada ulaun na denggan manang nasada ulaun na mulus na diadupan ni Apostol Paulus lau makataon hatani Tuhan manang na mangulahon parhaludo parulaun na lau makobasi ya parhaludon na nanaing sahat tu huta Korintus. Alai tai dari si ditiki di pasahat ibana jamitai di huta Aten taboto omma nagabe sada singototta dinaborhat si Paulus dang holang sahalak nga merberita dauli doho do akka ale-alena ya manang na idok nakanidang holang sahalak nga alai mardongat do imana doho si Timoteus do si Silas ya jala di pasak di si bahwa di patarias sonibana do Yesus terlumubi di perguruan na dong di onan Areopagus. Jadi masada napabotoho tuhita ia si Paulus mangenek do sada ulaun songon na tersurat di ulaun ni Apostol sada ayat wel. Alai jalo muna do hagogon nito di purbadia nasonggok tuhamu gabe si tidangiku mahamu di Jerusalem do di sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi nakaning diba do perjamitani jumulo tu halak Yahudi dukoni torusma muse lao tu huta Korintus. Damang do dainang nani holongan di bangsa Yesus nakaning ibaid do nida sada suku-sukun ahado na pinatupa ni Apostol Paulus di nasahat ibana tu Korintus jala saleleng tinamaringan ibana di kutai. Jadi sada natabereng sian parulon ni Apostol Paulus on
Ibana salah apostel natung macam luar biasa. Alana monotik kinabur hati si Paulus, tu sada inganan, holan na pasahaton taringot tu Yesus do ibana, di percamitan. Itu alana, Paulus borhat tu huta Korintus, di bagasan perdalanan perjamitan na paduahon. Artinya, si Paulus dang langsung tujuan di mana. Alai adong do sada tempat na perjulu atau sosati mana tu Korintus. Jadi memang molotai nek nakaning akka baritai akka huta na nijupan si Paulus idok nakaning dang na huta na aman manang na denggan-denggan. Gudang do kaparu kilo. Terlumo binakaning gudang do paraloan di dapok ibana. Alai dina di pasak nakaling tuhita sada suku-suku non aharo na pinatupan ni Apostol Paulus dina saat ibana tu Korintus. Jadi di son idok di pasajarat tahun songon somalna Apostol Paulus mamuka ulaun perjamitan sian perguruan dungi di patuduhon ibana muse di huton ibana dodala naringgan halak jahudi jumolo tudos songon na tinonohan ni Yesus diaka aposteli songon na tersurat akin di ulaun apostel sada ayat walu. Jadi sada natabereng ima na dipatupan ni apostol Paulus dung sahat ibara di Korintus ima dipasa di son mabaritahon Yesus Kristus nagabe si padua. Ya. Alana nakaning idok diari ujung na Silas dohot Timoteus rap dohot ibana di Korintus digogo si Paulus do marjamita lau maka tidakon ya maka tidakon Yesus do Kristus. Disalinai ciri-ciri ni si Apostol Paulus ima holan na memberitahon taringot tu Yesus Kristus. Yesus do Kristus. Saleleng mia ni mana di Korintus idok nakaning di pasajaranon dang menjadi ibana mengajarhon hata ni debata tunasida. Boiro tajaha di ulaun ni Apostol Sapuladu ayat 10 sada. Holan na mengajarhon hata ni debata tunasida. Ima na pinatupan ni Apostol Paulus di Korintus saliling maringanan ibana di hutai. Ya. Muse jala di bagasan partikianot ibana do pasahaton akahatana na terbaritai nasotupa boto oku di tongah-tongah muna agiaha inai mana huria di Kristus dukon ni Yesus Kristus madok barita ni silangna. Jadi dang adong nasing dang adong nasoboi boton na anggoso barita taringot tu Yesus taringot tu silang Yesus Kristus naong adong di bagasan ni pertibio. Jadi di damang dok dainang nan yang olongan di bahasa Yesus omma nagabe sada persiajaran di hita saluhut molo lau hita berberita nauli songon Apostol Paulus na baling perjolo pasatota ima jamita taringo tu Yesusi ido Kristus jalana paduahom ikon pasahatota do barita sian hatani Tuhan tu ganuk-ganuk na humaliak kita jala pabotohon tuise pehita pasahato baritai ima taringot tu Yesus Kristus na tersilang pasahaton silang ni Kristus na paluaho kita siya dosa ima nagabi sada si wanota manang nasada si patupauta idia pehita songon si Apostol Paulus di patupahon ibanado di huta Korintus ima taringot tu Yesus ido Kristus. Jadi songon ima pasajaratan na boy hupasa apala di arisinenon taringot tu siat aten tu Korintus songo dia perdalanan ni perjamitan ni si Apostol Paulus. Nah kaning idok perdalanan ni Apostol Paulus tu Korintus
ima perjalanan perjami tahun na baduaho. Songonima upasahat pardongan mauliate. Mulai tema dia pandita Sitohang na pasahaton do patorakon parsejarata di hari Senin. Seanggia mei boy hita mengatusi di parsejarata na parjolo. Baik lanjut ma parsejarata ima di hari Selasa. Ima nani patorang amang pandita utasoit. Suku-suku namang pandita ahado na patut siripunatta maradopon parboniangan parange dohot ngolu partondian di hutani Korintus. Upasatami matu amang pandita utasoit mardongan mauliate. Oras ma di hita sudi. Oras. Mauliate ma di tuhatta na totong mangaramoti hita di bagasan tikyong. Di parsiajaratta hari Selasa na marpakkal may huta Korintus. Nung ngatakas naki di patorang amang panditata PM Sitohang sianate tu Korintus. Sonari dung sahat tu Korintus ahado huta Korintuson songod dia do i maripunanna maradopon parboniagaan parange dohot ngulu partodion di huta Korintus. Jadi tutu huta Korintuson omma sada huta naribur huta natarbarita inorhon ni parboniagaan na maduma. Jadi tarbarita mon manang tertedeh alak ya huta Korintus huta na maduma manang namora. Jadi huta Korintuson dirupakon halak rum do tau saras opak pelon. Alai dipatupa jala di Pauli Kesar Julius mamuse di tahun 44 adorang Masihi. Jadi huta Korintuson di haraja Rom mana dihatahon di bagasan pada baru. Ditiki Apostel Paulus naro sian huta Aten tu Korintuson. Jala lubi siani ragam nyaka agugon di huta Korintus kadong matong disi dua muara nagabe mapain parbuniagan gabe maduma. Jadi doben na dipilit Apostel Paulus alana huta namora jalana maduma jalana tarbarita. Hidup naro Apostel Paulus tusi marbarita nauli pasahatu Yesus Kristus atana nebedia. Jadi asa dibaini ala huta namora do huta Korintuson gabe lamu marsemangat may malatong margugu mamaritaon barita nauli laos ibana martonu tedda ataboy sukupat tu diri na parungulon na siganupari sabil mamaritahon barita nauli. Jadi akop ni hariburon ni parbuniaga di Korintuson ima takas do ulan parbarita naulion na binain ni Apostel Paulus ala huta namora alay nakpesongoni jala burang do di huta Korintusi ima akka sipilibigu na marsobba tu ganaganan parsobau tu debatana asing na pasangapon akka debata songon Apollo Aten dohot Afrodit jala tahe parsobau tu akka debatani ala Misir songos Sarapis dohot Isis. Nah, jadi tung macai gurang do akka parsobau nabinain ni ala utak Korintuson. Parsobba tu ganaganan akka debata siliban songon halak Misir ya Isis nakaningan alai
managabi tantangan manang paraloa bulun di nama maritahon barita nauli apostol Paulus. Adong do na lebih berikut pola do ininna dibain akta permainanon. 1,000 buru-buru na permainanon di huta Korintus nalau persompaun tu debata aprodi. Nah, jadi umma permainanon na di mana ke buru-buru di julu ni debata aprodi manang debata gana-ganaan si sompau ni. Jadi umma paraluan ni gabe tung macai gudang akka pangabedi lau mamaritahon barita nauli. Molo petorop akka sarjana mandok tukusukun di rohana badumuhon dohok permusuhon tu huta Aten maradok podopak Korintus permainanon ulaun nasomal doi anggudinaru. Ya, hajahaton permainan ini di parukilon di Korintus. Songoni nang dohok luak na asing. So baot de batabal. Dohok permainanon songot turpuk di pernguluan si ganupari. Jala barita ni hajahatonon papatarhon gurang sian isini surat na perjulu dohok na padua Korintus. Jadi di tonga-tonga ni ula perbaritaon di Korintus apostol mangadopi akka parukilon sian pangisini uta luar Korintus i mana manobba debatabel do permainan. Jadi nung atakkas taboto nak kaningan molo parbaritaon barita nauli dipilit apostol Paulus naking ima ala utana madu Korintus. Dua musim muarana mabaina ka perbuniagan nagabi lamu mamora hutai. Alenak pe mamora hutai nakingan molo akka pangalaho najaha go do disi. Pangalaho akka permainanon akka boru-boru na bermain tuaka ulaun ajahaton bang patu pahut dirina tu parsobaun tuaka debata bel so naka isis nakaning aprodit do takanasi homma nagabe parurangon ni uta Korintusi usima apostol Paulus marbarita nauli maradupun akka namangalo ganup ugamo na disi mabebingung do sasitong ala nitung ni kurang niaka permainan ni do parsobaun tu debata na asing. Alai marsigur do kahaporsion ni nama jakon kata ni Tuhan Yesus Kristus di muluna atau doi rarat. Lani debatado mandongan apostol Paulus jala debatado na manuru apostol Paulus mamaritaon baritai. Jadi ripunan na iman kaningan uta Korintus ima uta naikon majakon Yesus Kristus nang pigurang hajahatot disi alayarong do hamubaw nang pihak kanamora disi alayarong do se miroha ding dung dijakon kita tadu lima na ripunan na mang pandita nami Tuhan debata masuk kita pardongan mauliate. Maulia tema di amang pandita utasoit na patorakon parsejarata di hari Silasa. Sonari masuk mahita di parsejarata di hari Rebo. Iman di patorang amang pandita Pasaribu. Suku-sukun di amang pandita Pasaribu. Aha dono na patut siripunota sian pakilalaan ni apostol Paulus. Dina mangonopsi paralon di Korintus. Songon dia do debata manogu-nogu na posona. Upasatami matu amang pandita Pasaribu mardongan mauliate.
Pandita salhupna maulia tema di Tuhan, maulia tema toktong di pandita simanukalit na mangaleh suku-sukun dihita di Bagasat Tikyon. So persyajaran dihita di Bagasat Tikyon persyajaran sekolah sabat ta, ima persyajaran di hari rebo. Namar judul Aitorop do halak diahu di hutaon. Damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus, pemirsa Advent Patak Ministry, tabereng di apostel di ulaun ni apostel Paulus di bagasan ulaun apostel 10 ayat 4 saha tualu ima dinamar karejo apostel Paulus di Korintus adong piga-piga halak godang na manolak apostel Paulus dinam baritahon barita nauli di Korintus di halak Yahudi na adong di Korintus. Amang inang nani holongan di bagasan Yesus Kristus tabereng situtu songonima dangol na dihilalani apostel Paulus dang holan na ditolak amang inang alay molo bahasa sonari diicahi si Paulus, diicahi natoropido si Paulus pada saat si Paulus pasahaton barita nauli di Korintus. Alay aha mahatani debata, aha mahatani Tuhan tu si Paulus. Unang mabiya debata naik kondo mamasu-masu mangaramoti si Paulus di bagasa karejona, di bagasa pelayanan ni apostel Paulus. Mula tabereng persajaraton adong do parbue parkarejoan ni apostel Paulus. Ima si Crispus dohot keluargaan. Gabi olo nasida tardidi, porsea nasida hatani Tuhan, porsea nasida Yesus do nalau paluah. Dang holani amang inang alay adong piga-piga halaknai nagabe porsea tu debata. Jadi amang inang na iningolongan di bagasan Yesus Kristus dihitape dina pasahaton barita nauli hatani Tuhan mungkin godang do akka penolakan sianaha sian na tabaritahon ulauni alai di bagasa persejaranon hita didorong dituntut ikon porsia mahita di pasu-pasu ni Tuhan. Tuhan naikom mangaramoti hita, mandongani hita di bagasa parkarejoan, di bagasan melayani Tuhan, di bagasan pasahaton barita nauli. Atik piadong penolakan macaci maki ikon tapasabar ma rohatta tapaturu ma rohatta tabereng matu debata tabereng matu Tuhan ya Tuhan maha Tuhan ma nama masuk hita nama karejo di dirita asa berhasil nian sude akan nata karejo honi ima songon persyajaran di ari rebo di hita mau lihat ma Tuhan ma nama masuk hita Mau lihat godang ma di amang pandita pasar ibu na patorakon parsajarata di hari rebo sanggia ma iboi mengatusi hita saluhutna. Masuk mahita di parsajarata di hari Kamis iman ni patorang amang pandita sinambela. Songo suku-sukun amang pandita ahado na pinasahat ni ayaton tu hita songon dia do balgani roha ni apostel Paulus di Leon tu Huria di Korintus. Upasatami matu amang pandita sinambela mardongan mauliate. Horas na dihita salut. Maulate matutu tapasahat tutuhatta sauduti mamuse persyajarata. Lakino nga di pasahat pendeta manukalit suku-sukun dihita ahado na pinasahat niya yaton ima termasuk na di 2 Korintus 4 jalasongan dia do balgani roha ni apostel Paulus di lehon tuhuria Korintus. Jadi asa tatakasi matutu sian ayat-ayat sian hata ni debata
anggiat lam tamba na taboto tamba dohot ha porsiot, ya. Di persiajaran Ari Kamison dapat hita do sada persiajaran ulun na surat ni Apostol Paulus tu Huria Korin, ya. Huria Korin manang Korintus. Di ayat 2 Korintus 2 ayat 4 mandok songonon. Sian haporsion godang dohon siat ponjot ni roha duau manurat tuamu merdongan ilu-ilu godang. Indada asa marsak hamu. Sandok asa ditanda hamu holong ni rohaku na sumurung mida hamu. Ima songon ayat na di 2 Korintus 2 ayat 4. Nah, jadi sanari mulai mas yang surat ni Apostol Paulus tu Huria Korintus. Ia buku sada Korintus, ya. Ia buku sada Korintus ima sada surat ni Apostol Paulus na sinurat ni bana ditiki perdalanan perjami tahun ni ibana na patuluhon di Huria Efesus. Diperkirahon hira-hira tahun 55 saat 56 di sima Apostol Paulus manurat buku sada Korintus. Jala di perdalanan na paduahon ibana di sima di pajongjong ibana Huria Korintuson. Mula secara tahun na mungkin poso dope Huriay. Sekitar 4 manang 5 tahun dope Huriay. Roma laporan, ya, Roma laporan sian pangisi ni bagas ni si Cleo manopot si Paulus. Pabuahon ia Huria Korin hurang denggan, ya. Adok persalisian mulut aja di ayat 11 di 1 Korintus 10 sadai masama persalisian. Nah, jadi di Santa Bereng buasa pola ikon manurat buku Korintus si Paulus al adong rohape namasa di tonga-tonga ni Huriay. Jala marhite siya ni jala rodo muse surat nagok suku-suku tu Apostol Paulus taringot tu hadongon namasa do persalisian na dong di tonga-tonga ni Huriay. Alay dialu si Apostol Paulus mohon di sada Korintus bindu pito, ya. Jadi suku-sukun na marhadumuan dohot persaripeon manang parumatanggaon, ya. Si Paulus manaryason aka persoalan na pinabuan ni si Cleo taringot tu Huriay. Aha do persoalan na masa di tonga-tonga ni Huria Korin. Adong persalisian. Adong akaparaloan, ya. Adong na mangulahon permainanon songon na pinasa ni amak pandita hutasoy nakin. Adong akasilaw si patik. Dohot aka na mangulahon pangalakupon, pangaruruson. Jadi oma umbayan na targorak roho ni Apostol Paulus dohot parukilon dohot ilu-ilu manurat surat sada Korintus. Asa anggiat niya taringot tuhaluaon asa malua Huriyay. Jala di sukusukun ni surat naro siyan
Huria Korintus, itaringat na sila, taringat tu ka jalma Napolin na yas. Termasuk persoalan na dong kasipanganon na jumolo di pelehon tu sombahon manang gana-ganaan. Dohot partangyangon, ya, so dia parangen ni huriay taringot tu partangyangon. Taringot tu partondion na sila. Dohot pangatusion na lipe. Jadi taringot tu hamatean dohot aheyon lipe pangatusion na sila. Ya. Jadi nagok persoalan dohape huria Korin. Jala indang matobang haporseon na sida. Lang matobang partondion na omma bostirna. Ya. Jadi ahado na dapat hita siyan persejarah noon. Jala songon dia do huriatta saunari. Dang natong godang persoalan na masa. Jadi di surat ni Apostol Paulus na parjolo di sada Korintuson, tunggok poda do. Ya. Tunggok poda na pinasahat ni suraton, ndada holan tu huria Korintus. Alay tung do tuhita, dohot huriatta ditiki saunarion. Didok, Sister White di ulang ni Apostol Paulus halaman 250 sada surat na marga na gok akapoda jalatung balgas itu tu huasona siyan saluhut surat na ima buku Korintus. Jadi kita besonari mulai tajah persejarah non jadi ka poda akana arga dapat kita. Alania manginang dia musalut na manangyo persejarah noon asaradi mahita manjaha manulikit siyan buku Korintus nagokpoda dohot sipas singoti. Ia taringot tu surat ni Apostol Paulus tu huria Korintus sa sitong na adong do opat. Yeah. Adong opat. Na parjolo, adong surat ditongos si Paulus andorang so manongos sada Korintus. Alay didok akka ahli manang napistar surati mago. Surati mago. Duk penapaduahon di surat si Paulus ma buku sada Korintus. Ditongos tuhuriyay sahat. Dungi diulak ko na Apostol Paulus do manurat sada surat na posi. Ditongos doi andorang so manurat 2 Korintus. Alay surat na posiope tong naksahat mago. Manang namago ditong andalan dang binoto. Dungi di surat Apostol Paulus ma buku 2 Korintus. Jadi siyan buku 2 Korintus dapat rohat tado ia huriyai diela-ela adat hasomalan na masa dihutai. Gabe gumogoma adat siyan hatani di bata. Tarela-ela ma nasida. Songon si Hawa na di ela-ela uloki. Gabe tartugu-tugu ma si Hawa mangulahon dosa. Lauson do toktong sada persejarah na perlu dihita ditik kina parpudion. Di ela-ela ak kahasomalan paradato ni huriyai. Gabe uporlu gumoguan huaso ni adat daripada huaso ni hata ni debata di tonga-tonga ni huria. Baru na mangiho mo se di tonga-tonga ni huria Korin adong akka na patudugogo mga sahon botohon ya
mangasangi, ya. Jadi tersongan ini tuh kanawasa di sonarion, ya. Ada wakana patudugogo mangasangi, ya. Jala adong muse na mangasahon hamoraon. Alaki penetasoy mendok iya hutai, huta na maju, huta na mora, huta na gok pasu-pasu pasarian. Ya. Gabe mangasakon hamoraon mana sila. Jadi salut aka naolo mangela-ela huriai on managabe si pasingoton ni Apostel Paulus. Taringot tuadat, didok Apostel Paulus, digogohon ibana do, nalau paulihon adat, asa marhaujahan tu Kristus. Jadi songonima perhatian ni Apostel Paulus, nang doh diadak nasida di perrohahon asa toktong marojahan tu Kristus. Losoma niya toktong nagabi ojahan di ita, Kristus nagabi ojahan ni adati. Ya. Jadi, suku-suku nakin, dia do na pinasaha niya kaayati. Di Korintus, manang 2 Korintus 2 yatopati. Jadi, tung naarga do na pinasaha niya yaton, ima poda do si pasingot na siya na Apostol Paulus tuhuri Korintus. Laos songoni datong argana dihita, di hati haon diari na perpudi, di namasa aka persoalan di tonga-tonga ni huriatta. Titikin na manurat siya Apostol Paulus, di dohibana di bogasan haporsuhon dohibana manurat bukwe. Jalam mardongan ilu-ilu dohibana manongos surati. Iman na patuduhon, holong ni rohana, balga ni rohana tuhuriyay. Ya. Nakpeadong dibugasan surati akahatan na posi na mamuday do Apostol Paulus. Jadi nang sahat ro di hati haon, tung argada poday, nalaho paingoton hita, aka naposo ni Tuhan, aka huria ni Tuhatta. Jadi molo masa aka persoalan di tonga-tonga ni huria tabe taingot mamanjaha podaon. Ganup mahita marsasahalak law manulikit, ya, buhado sonari pertundiota. Songon dia dong ngali ni haporsiota. Ngali ni rohatta maradop pendongata jolma. Dipodai do hita marhite surat ni Apostol Pauluson. Nah, jadi dia mua manginang tu hita salut na tumangihon abeemon talehon marohatta. Jadi saya dipergugoi tondi ni debatama hita. Dipatugu manang dohot haporsiota marhite pangatusion naung dapat hita siyan surat ni Apostol Paulus di buku Korin. Jadi songonima naboy pasaton nami amang pendeta manukalit tarsingot di suku-sukun dia ka ayat-ayat naung tajahan akin jalan naung tabige asang giat hita menjalo kapoda si pasingot manugu-nugu hita diari na parpulyon. Maulate ma say Tuhan ma na mamasu-masu hita saluhut. Maulete mah di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Kamison. Sehingga ma hita mengatusi sudena na mangiton Advent Batak Ministry. Sonari tabege ma rimpunan di parsejarata ima amang pandita Tampu Bolon. Shalom, horas madita saluhutna. Mulai tema di amang si manukalit ng pasato tuhami
apalitikion songon pangaripunan ni persejaran sekolah sabata na ima na marjudul parhaladoon ni si Apostol Paulus di Korintus. Nung nga di patorang ni akan apostol ni Tuhan nakane baik pendeta Purba, pendeta Sitohang, amang pendeta Utasoit, amang pendeta Pasaribu, dot amang pendeta Sinabela. Jala sa mahita sonari tu ripunan ni persejaran sekolah sabata. Ripunan na parjolo na buhay hupasaha tu hita apalitikyon di amang do dainang di persejaran sekolah sabata na pertama. Ikot taboto do isehita di bagasan hadiriota rapdohot Kristus di bagasan Kristusi. Songo dia debata majohita jala asa taboto arah tujuan di bagasan debata. Taboto hita tetap hot mengadopi akka parukilan ni parnguluon jala setia na mangulahon ulaon na ni pasaha ni debata tu hita. Songon si Paulus di pajo ni debata di ibana dang itor madele ibana. Porse mana tu debata di ramoti debata mana jala poster hana tu dia tujuan ni pelayanan ni ibana. Poin na paduahon na buhay tabereng siyan pangaripunan di persejaran sekolah sabata palaitikyon di boto si Paulus do songo dia ibana mangulaon-ulaon na ya di debata tu ibana asa tinggal imana molotajaha di hatani Tuhan ulaon ni apostel 10 ayat sia dohot 10 alai borng ini di ida si Paulus di bagasan to di nama Tuhani namandok di bana unang maho mabiar atahon ma unang maho mauhom ya dia 10 ay hudongani peho dang tar hahua manang isiho laho mangago ay toropdo halak di au di tanoon. Jadi didok tu si Paulus asa tong imana tinggal di Korintus jala di paretau debata tu ibana asa tetap pasahat tok kata ni Tuhan di Korintus unang adong padeliat di bana. Jadi alan perlu dohita mengalului aha nagabe silomon rohani Tuhan na pahotok kita lamporsea tu ibana jala na patuluhon di bagasan pangaripunan ni persejarata palitikyon ganuk akayan ako ni debata di jo di bagasan parnguluon di tonga-tonga ni nagudang hisap-hisap ni pardagingon hisap-hisap ni mata ya pamerengon bahkan akan narikot di bagasan seperti yon holan hinoron ni pangaramotian ni tod di perbadia nata jalo di bagasan dirita di bagasan pikirata imana bui pataluhon saluhuk nai jadi dung tajalo to di perbadia tago kima rohatta di bagasan manangihon majahatan ni Tuhan jala martangi yang tibana hinoron ni bui meta mangulahon hulaon ni Tuhan songon naposon ni Tuhan apostol Paulus na tetap boleh pasahatot dirina na laho marmahan ya dari parhalado di Korintus hot di bagasan haporsian na pasahaton hatani Tuhan imana gaya pangaripunan na buhi pasahatam ya palitikyon mardongan mauleate sialom Mauliate ma ia mempalitan pulon na pasahaton rimpunan dihita di bagasan saminggon. Nah, sonari martangyang mehita tapang hido maharin ni amang pandita Utasoit tangyang padipuli. Martang yang mahita. Ale debata Jehovah Tuhan nami na di surga nung ngatakas behu parsejari hami parsejaran nami di tikyon urapi mahami marhite todimi asa boy markugo hami mangulahon atam na badia pasu-pasu ma Tuhan saluhut na akan aposom mamang pandita nami na pasahaton atam na badia
marhitiak kahatorangan parsiajaran sikola sabat. Lopok pematurohanami na ubigesa ganup akka amanami inanami na hinaholongan saluhukna. Boyale Tuhan na bebe hatami paroro pangulun nami saha tunaro Tuhan Yesus Kristus na paduhalihon mangalapaka na porsia diho ganup mahami parsidoho tali Tuhan. Jakom matuhan tangyang namion sesama dosa-dosa nami. Ati maroham Tuhan upasat kami mangulu nami tadupamu. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen. Amin. Mau lihat bah di amang pandita puta soit nama bayang tangyang panipuli di parsejarata di parsejarah na parjolo. Tarlumobi tu naposoni Tuhan amang pandita Tampu Bolon, amang pandita Sinambela, amang pandita Sitohang, amang pandita Purba, amang pandita puta soit, amang pandita Pasarim. Mau lihat gudang di hita saluhutna na pasahaton parsejarata parsejarah sekolah sahabat di triulan patoluhon. Amen. Tarlumobi mulai tema gudang tu sude hita na manghihutan Advent Batak Ministrion. Saya anggia ma debata ma masu hita saluhutna. Unang lupa kami mandok tu hita saluhutna. Unang lupa manotok kita man-like, subscribe YouTube Advent Batak Ministrion. Asa kami sude na poso ni Tuhan. Boy tetap semangat pasahaton parsejaran sekolah sabat marhata Batak. Songon upasa panutup, upasa tami matu amang pandita Sinambela. So nga lima tutu somalna duksay hita marsiajar siyan hatan itu hatta. Jadi ibaindo upasa ope pasato mo pasa dihita. Perjolo doho nama marmutik mainna tabu-tabu mandok mataniari. Sayhot madihita pasu-pasu lamar ganda maakka na sinari. Matutu. Tinapu buluk situlan binay tu pinggap pasu. Lamburju mahita martuhan ay debatado sileo pasu-pasu. Matutu. Binanga ni Sibuluan siandolok ni Persikaman say dapat mananiluluan jalajupang manajinalahan. Pasur ni Lumbalobu pangalapan ni Tapian say leleng mahita mangulu jala martamba-tamba madohot pasarian. Matutu. Songoni masahat na mauliate horas madita. Oras marita sana. Oras. Shalom.